Putang ina sa Si ano, boss, ang sa bahay mo dyan, boss, si ano, si Paul, ang daming gold 340M. Oy, sali ako. Oo nga. Ayun ako. Ato na 20 ko. Bibintayin. Ay, Trob, bibinta siguro yun ni Paul ng 27 per M. Oo, bibigay yun. Hindi, kahit 26, bibigay yun. Kachat ko kanina Hindi eh. din kamo ako. Ako din kamo. Gago, Sige, saan sige, ang 20 pay ko? mo. Pay mo, Trob. Sabihin mo, bibili lang ako ng kan. Ay, di mo na lang, boss. Nakaano na ngayon nakapural na. Si Paul pala, ano nga si Paul. Wala, ayaw magbenta. Tinat ko na, 27 nga ayaw. Ibibili ko yung 200M eh. Ayaw. Hindi nagbibenta yun. Inon yung gold. Ewan ko kay Rabbit kung meron. Alam ko may gold din sa Rabbit eh. Chat ko mamaya. Check nyo daw yung XM. Pwede Sige. yung XM. Yung Renz Baguio. Bibili kasi ako ng letter D. Na Nagawa ko chocolate. yun. Baka meron magbebenta dyan mamaya, letter D. Trans Baguio. Magbubukas. Meron ako dito, boss, Dex. Dex, Oy, sasali ko. ring. May mga sasali. Gago. Hirapan tayo niyan. Nag-RG. Walang guild. Walang guild ko. Mga walang guild. Sina ano. Ito si Max. Boy, Gold tuloy chat. ang kaso. Walang magbabago. Tuloy ko pa Apple to. Sino ba to? Ay, sayang pa to. Gawa dito. Ay, gusto mo na ito? Ay, may nagwawan boy, pakisali yung nagwawan boy. Halika sa gilid. Pasok mid. Papakil. Ano, pasok mid. Dito papasok na rin si Boy. Gago ka ba? Sinabi ko ba? Baka gago ka. Yung maps ate. Bird, nanalo ko 500. Dark Race. Boss Bird. Sino ba kahit 27? Sana all. Chat ko Ay, si Paul. Sa yung party namin. Saan galing? Ni Donnie. 2 million viewers boy. Lolo ko na naman Discord ko. Hello, boss. Di ba? Boss Bird, pengen ako ano. SU. Sige. Dito ako sa ano. Taas ng diba? Wait. Tatambay Dalawa. Hindi kami nang gugulo. Ay. Gugulo nyo kami. May city pa party ko dyan boy. Pa-city nga boy. Sana lang boy. Sige na boy. Hindi kailangan ako. Natitubog sa ako. Ito, baka may islat kayo. Sali ako. Trans Baguio. Sino yung Si Soldi. Baguio? Soldi. Ano niya? Soldi. Ano Soldi. yung tawag? Uy, baka mislat kayo. Teka, sali ko yung Soldi dito. Di ba pwede yung ano? Yan ako na yan, boss. Tita pa, ano. Nabili na ng IB yung Renz Bagyo. Ako papaw na. Papahunag gusto ng manghiwa. Burns. Sawa namang manyak si Renz Bagyo. Ay, pre. Burn. Oh. Benta mo yung mamaya ng Dex Inc. Ng Dex ring ko. Sige lang. Rate ko sa'yo mamaya, boss. Thank you. Ito po asawa ko. Mapato sa kapwa lalaki. Record niya ya. Opo, sorry boss. Ang ano na buo ang character ko. Medyo naging marupok ang puso ko. Mag-record kayo ng bold. Ang ano mo puro miss. Wala kayo. Tapakil na boy. 10 seconds tapakil. L. Kukuha natin si Choy ah. L. Ay putang ina mo. Wala pa akong L. Wala ba si... Tirahan nyo nasa labas boy. 3, 2, 1, pasok eh. Pasok. Max. Walang Ako di ko malot yung city boy. Ba't ganun? Ayong SU. Hindi malimot Bago, lumabas ako. Wait lang. Yun. Ba't ba ako? Ako, hindi malot yung box. Bagyong ano? Bagyong back. box. Magkagi, trade nyo sa akin natin SU nyo. Ay, no nga. Okay na yan. Huwag na mag-back.
pre. Okay. MH na. MH. 3, 2, 1, tara baba. Wala nang SU to. Oo, tama. Boss Dep, walang SU boss. Kawawa sa inyo boss. Try nyo Lakad CT. mataas. Bawa sa'yo, Dep. Tang ina mo, banlag. City. Bawal. Disconnect agad. Di-disconnect to. City daw. Oo, kunin nyo agad. Magdi-disconnect nga yan. Ano yung agad? Pag di-disconnect yan, matik yan. Ang ina mo, Dep. Di malot yung SU. Banlag ka. Yan, trade nyo na lang mamaya sa akin lahat ng SU nyo para may pambenta ko. Baka in-update. Ito na gano'n. Panalo na si Isu. Nalo ka na, Iso. MH. Macro. 3, 2, 1, rocket boy. Akit. Yan, maganda boy. Sunod-sunod tayo boy. Okay ina. Ito maganda, tipid. Pasabay nga. Okay, diretso boy. Macro ko, diretso. Ang Wala naman na kalaban. SU. Daming SU. Okay, mate. Anong kalatag yung mga box? Happy damage. MH. 3, 2, Uy, map yung ingay mo. Ang kapiti ko. Happy damage, Tanggalutan kapiti yung ko. mga katipunero, gago. Ay, ito, Electricity. kapiti ko. Wala kayo sa buhay nyo. Yan na, di na kayo kabutan. Sige, bitawan mo lang. Bagal ah. Wala na si Teng. Asan si Teng? Nandito. Nakalan. Kalaban eh. Mga nakatulala. Mga tao dito. Wala yata tayo kalaban na. Napasok Ayun, na. ayun, likod. Para, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, hitable na yung mid, boy. Balik spot, macro. Balik sa akin boy. Ayun, nagkatap na sis. Pasok mid, Lugod sila SU. Baka di malot to. 6, 5, sabihin ako 4, 3, sila oh, speed up. 2, para, ready 1, up, MH. Up. 3, up. Bago, hindi pa kayo lumubog, boy. Hello, Wala okay, na, boy. Badi. Hindi na yung miss ko, boy. Aray ko. Okay, lang, boy. Wala ko sa inyo yan. Totog. Paniski, banana Q. Harap likod. Para. Pasok mid na matay. Yes, repeat. 2, 1, ready 1. Up, 2, up, 3, up, Parang 4, lambot nila lang Up. kapap. 5, Wala up, pattern fit, no? 6, up, 7, up, 8, up. Walang Ay, repeat, up. kapatid. Ang na, pagod yung karakter ko, boy. Pasiyas repeat. Sige, si repeat, best. Yes, repeat. Awa mo na. Matay pa ako. Wala na, lumabas na yung ating mga FS. Eh, nagdadrop pa SU. May multi na. Wala. Ay, pasok mid, Meron. Ano to, war kayo? War. War kami. Ano, magkakatid ako eh. Wala nga, may bag. Hindi naga ng SU. Palyo, Palong-palong tigabi yung yung ano. Marbs dito sa labas. Paribit. 3. Ako lang ngayon may supporter ko. Manood daw. Pasok mid. Palagan nyo, boy. Pasok mid. Mid. 9, 8, 7, 6, 5, 4, Ay, inulak ako. 2, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, Nahuli ko pa kagad. up, Inulak ako. makapatay ah. 9, up, Paribit. 10, up, 11, up, 12, up. Pasok mid na matay, boy. Pasok mid. Ang ina mo, one hit lang noon na ayop na yan. 6, 5, 4, 3, pati attribute, 2, para ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up,
6, up, Ato ba 7, na? up, 8, up, Wala pala ni puta sa dulo. oh. 10, up. Sino nag-1 boy? Namin yan, piti namin yan. Gago, walang rebate sa pinto natin. Walang rebit best. Pa-rebit po. Tapak mo na mid, wala mo na mapasok na. Tapak mo na mid. Tapak mid. Hindi pala kayo pupunta sa dulo. Walang di puta. Tapak mid. Mid. 3, 2, 1. Pasok mid. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. 7, up. 8, up. 9, up. 10, up. 11, up. 12, up. Palak. Palagan nyo boy, palagan nyo nasa box boy, palagan nyo. Kontra. Pagkakala di ba? Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. 7, up. 8, up. 9, up. 10, up. 11, up. 12, palag, pasok mid boy. Pasok, pasok. Oh, tangin, hindi makapatay boy, walang namamatay. What's happening? Boy, nagawan yung poncho boy. Yuga, pisali mo Yuga. Asa mo sa akin? Hindi sa party ko. Kilaway pala yan, puta. Yung mobs boy, Ay, nakali yatang guild to boy, yung mobs. Ikaw pala Pasok yan, mid, pasok mid, puta. pasok mid, pasok mid. 7, Yung 6, nag-rebit. next repeat na, 5, 4, 3, 2, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, Ay. 10, up, 11, up, pala, 12, up. Tangina, wala akong boy, wala mo na papasok boy. Wala par, nawala si Madam Lael. Easy. Tapak mid, wala mo na papasok boy, tapak mid. Hindi makapatay boy. Kasi mobs. Tapak mid, mid. 3, 2, 1, pasok mid, CS repeat lang, goods na yan. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, 11, up, 12, up, 13, up. Patay din, putang ina mo. Tapak mid, doon na papasok, tapak mid. 1-7 ang putang Natin tinang mo, yun. boss yun. Wait lang, kulang Tapak tayo. mid, tapak mid. Yung pinapatay mo. Mid, mid. Mid, 3, 2, 1, pasok mid. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, 11, up, 12, up, 13, up, 14, up. Pasok mid. CS repeat lang, pasok mid. Ina mo. Ayop. Hindi ako makapatay boy. Akala ko nakancel mo. Wala pa si Butotoy. Pang komplikasyon. 7, 6, Mag-drop 5, lang. 4, 3, 2, 21, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up. Busog na ubod yung karakter ko boy. Wala mo na papasok boy, wala mo na papasok. Ang inang hirap nito boy, yung hirap tumakbo boy.
Walang ano, wala. Tapak mid, tapak mid, tapak mid, mid. Tengers. Mid, tapak lang muna, wala papasok boy. Tirahin mo na sa labas boy. Ready 1, up, 2, up, Nurse daw, nurse daw. up, 3. Try ka lang, wala mo na papasok. 3, 2, 1, pasok. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ready 1, up, Stop ng issue. 2, up, 3, up. Putang ina, patay na naman ako. Ay! Tengers. Ang lala, boy. Ay, keyboard ko, yung mouse ko, yung tumira. Putang. Wala mo na papasok, boy. Tapak mid muna, boy. Sabay tayo, boy. Labas na kayo, boy. Tapak mid. Mid. Ang ina, binuksan ko pa naman yung issue, boy. Ang kapal sa box ko, boy. Mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, harap, ready 1. Up, Repeat 2, mo. up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, harap, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, 11, up, palag, sa para, tutok gitna, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, pasok, 7, up, puta yung karakter ko, oo. Pasok mid boy. Shoutout sa 5 million viewers boy. Pasok mid boy, CS Rebit lang boy. Mag-iw din kayo boy. Mami na yung back to. Pang-rapid siya Oh. din. 3, sabihin nga ako, 2, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, Ayup. up, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, 11, up, palag, 12, up, 13, up, patayin yung mga epes na nasa labas boy, niiw-iw lang kayo tapak mid, labas muna kayo, tapak mid. Tapak mid, labas muna boy, labas, tirahin nyo nasa labas boy. Easy na naman. Sa ninyo FS, kami nga pinapansin kami ng kalaban. 3, tapak mid lang, 3, 2, 1, pasok mid, pasok. Kasi ano lang, gusto ko lang matatawa ko sa 7, 6, 5, 4, 3, harap, 2, ready 1, up, 2, up, 3, up, So, kalat 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up. Oh, tangin naman. PA naman ako, boy. Mga Ano, carpenters nakapatay? pre, nandun sa dulo. Ayaw yung patayin dun sa may ano. Tayo na, box lang. Tapak L, boy. Labas muna, boy. Tapak L. Oh, Yan. Ilayo mo sa clash. Layo mo muna pre. Kaya nyo lahat yan, boy, eh. 3, 2, 1, pasok na L. Lantahan sa loob. So, Nag-grab ng putang ina mo, di mo malulot yan. Tara nga lang isip mo, dinarap mo pa. patay, wala pa alam. Box, pabox. Hindi nga malut, oh. Hindi kayo mage. 3, 2, 1, tara pamid. Macro. Takbo na pamid, boy. Okay, ina, binuksan ko lahat yung box, boy. Tas hindi madrop. Paano to, boy? Display mo daw dyan. Pakapal muna, boy. Ayan, ready 1. Up, 2, up. 3, 2, 1. Ano na, boy? Skating, ready 1. Up, 2, up. Pansinin nyo si Kel. 3, up. 4, Nabihin na yan. up, 5, up. 6, up. 7, up. 8, up. 9, up. Palag, 10, up. Lubog pa bilog. O, spot na, spot. Spot muna, boy. Macro ko, boy. Macro. Hindi na mo nakain. MH. Patay sa Regine. MH. Ito lang, boy. MH. So, hindi ko sinasadya eh. 3,
2, 1. Tara, pabilog. Harap, ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Masyad Up. 5. Up. 6. Up. Q nyo, mga EPS. Lubog na ng bilog, boy. Baka may pumunta sa likod. Lubog na. Kasi ako, Pag kayo dyan sa spot, boy. Lubog na sa bilog. Lubog sa bilog. Lubog sa libog. Oh, poking ina nyo. Ayaw nyo. Pasok mid na matay, boy. Lubog sa libog. Lubog. Libugid ulo nyo. Pasok mid. Pasok mid. 8, 7, 6, 5, 4. Pabiyay ako. 3, 2, 1. Ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Up. 9. Up. 10. Up. Pasok mid na matay. Nilaglag. Passing sa skating. Pati Ponero, tsaka Phoenix. Nandiyan na Phoenix. 8, 7, 6, 5, assist repeat, 4, 3, 2, ready, 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, Nakain nyo ba? up, 6, up, 7, up, 8, up, pinag mo yan. Ang hirap, boy, tapak boy. Sige, pag lang Ibuhilo mo na lang, Teng. Ang hirap gumalaw. Sige, boss. Duelo mo, boss. Tabakar. Wow, nice. Teng, nurse daw, Teng. Si Tito Chama, Teng. Nurse daw, nurse. Nurse. kayo natitisigar. 3, 2, 1, pasok R. Hirap, boy. Utang ina. May dami killing pa dito. MH na, boy. Three, 2, 1, tara pa mid na, boy. Dikit kayo si puta, oh. Ayun na, oh. Dikit siya sa kanan. Ang inang yan, di makapatay ang puta. Bading yung karakter ang puta. Pakapal muna, pedes, boy. Pedes lang, pedes. Pedes muna, boy. Mawid, baka matik sa 3, 2, 1, piti kay MH. Ay, nako. MH. 3, 2, 1, tara baba. Wala nang MH to. 3, 2, 1, harap. Harapan nyo, boy. Hindi nyo kaya. Harap. Ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Tangina, salo kumakisa ang puta. Ano yun? Bubog eh. Wala na Nakakapit naman tayo, boy. Lubog na kayo sa bilog. Party namin, boss. Pasok mid, pasok mid. Lubog bilog. 8, 9, 7, MH. 6, 5, kiss repeat, 4, 3, 2, harap, ready, 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, lubugin nyo bilog, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, ubus naman sa inyo ah, hindi nyo ba kaya? Sa pa, Phoenix, harap, Phoenix, nandiyan na. 1, up, 2, up, 3, up, sinalo ko na yung Tighty Boy, 4, up, harap, 5, up, lubog, 6, up, 7, up, walang papasok, tapak lang mid. Labas muna yung mga nasa loob, boy, tapak mid. Tapak mid, Patay tayo. tapak mid. Tang, inang yan, 780 ng score ang poking, inang yan. Tapak mid lang, kawawa, boy. Ilang yan. 3, 2, 1, pasok mid, pasok mid, pasok mid. Gago. Matay pa ako sa 8, pareso na lang. 7, 6, 5, 4, 3, harap, 2, ready, 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, palag, 7, up, walang papasok. Okay, palag. Palagan nyo, boy. 3, 2, 1, pasok mid. Mga carpenters, Okay. mga carpenters. Parating na karpintero. Pasok mid, pasok mid. Yes, repeat nga ako. 7, 6, 5, 4, 3, 2, Rabit. 1. Up, Mukha ko. 2, up,
Medyo. 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up. Tapakal namatay, boy. Sigaw still. Tadok. Hindi namatay si Chris naman nun. Tapakal namatay. Tapakal. Hirap, boy. Tapakal. L. Ako na, i-blood na si boy. Tapakal. Okay. L. 3, 2, 1, pasok L. Sige, Mitch. BA muna ng party boy. BA 3, 2, 1, tara pamid. Ang bilis nila tumakbo, basta brawler o naka ano. Pakapal nga muna Marami. dyan, boy. Kalahati, dito lang, makro. Huwag kayo sumilip. Light speed power kick, piti kayo, mate. 3, 2, 1, tara, boy. Hard left, boy, hard left. Left kayo, boy, left, tas pa right. CD ako, CD ka rin. Harapan nyo, boy. Harapan nyo ngayon. Paunahan sumipa, ready, 1. Up. 2, Wala up. tayong image. 3, up. 4, up. Sige, in-skill, 5, up. 6, up. Atras na, boy. Spot na kayo, boy. Spot na. Atras. Spot na kayo, boy. Spot. Harapan nyo si Kadra, ready, 1. Up. Harapan nyo lang. 2. Up. Pasok mid na matay. Pasok mid na matay. Spot kayo, boy. Spot. Takbo spot, boy. Harapan nyo lang, boy. Huwag nyo subsubin. Harapan nyo lang. Ano, sumisigaw? Pasok mid. Ayun yung nagka-clash. Pasok mid. Dito lang. Pasok mid. Nagdadami killing ata yan. Kami killing yan. Pasok mid. Sige, Lagi mate. sumisigaw. Oh. Okay na? 3, Nag-away yung mga chuplets, Mapdi. 2, 1. Kanina Harapan nyo. pa yan. Harap lang. Hindi subsob. Harap lang. Ready, 1. Up. Harap. 2. Up. Susot mo ito. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 3, 2, 1. Atras na spot, boy. Atras na spot. Matras na kayo sa spot, boy. Pasok mid na matay. Oo, si Solo, pansinin nyo. Walang nga tayo namamatay, boy. Pasok mid na matay, boy. Atras spot, boy. Atrasan nyo yung spot, boy. Tang inang yan. Pa-full box nga ako. Ano ba ngayon? Naglalaban yun. Sige, mate. 3, 2, 1. Harap lang. Ready, 1. Up. Harapan nyo, 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Lubog. 6. Up. 7. Up. 8. Up. 9. Up. 10. Up. Aray ko. 7. Up. Balik spot, boy. Balik spot. Pasok mid. Balik spot. Okay, harapan nyo lang yung nasa likod. Pasok mid na matay, boy. Isa lang ang mapatay, boy. Yung mga Arpenter, so... Kapag dami killing sila. Spot lang, boy. Nakabol kayo sa spot. Habol kami, may kalaban. Patay mo mag-isa, empty. Harap, ready, 1. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Spot, balik spot, boy. Balik spot, party ko, boy. Balik spot. Pasok mid na matay. Pasok nyo na ng mid yan. Pasok mid. Pag-bull nga, burn. Pasok mid. Ang Pasok ina, mid, harap pabihin nyo lang. nga to. Boy, mage. Madam parigit. Harapan nyo lang, boy. Piti kayo, mage. Kaya pala mabagal ako. Wala 3, pala. 2, 1. Tara, baba. Ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Lugog. 7. Up. 8. Up. 9. Up. 10. Up. 11. Up. Gusto parigit na ako nito. 13. Up. 14. Up. 15. Up. 16. Up. Balik spot. Atras spot. Balik spot. Hindi nyo mapatay yan. Ito, patay yan, oh. Diba? Balik spot, boy. Pasok mid na matay. Harap kay Macho. Ready, 1. Harap lang. Huwag nyo subsubin, boy.
LM Piting. Baby nasa gilid natin Parati kasama. Ang likod. 3. 3 lang. Harapan nyo lang. Jet, pabel ako, pabel. Nasa L ang MP ha. Basta, yan, thank you. Okay na? 3, 2, 1, tara pa L. Ayaw nyo lang marap. Puking ina nyo, bahala kayo dyan. Pa L tayo, boy. Sumunod ba? Sige, pa L. Tara, L. Mga burat. Ayan yung burat dyan, boy. Tara pa L tayo, boy. Tangina, jogging malala, boy. Jogging sila. Ito. Harap, ready 1. Up. 2. Up. Nakapatay nga sila 3. dito, pre. Up. Ayaw nyo. 4. Up. 5. Up. Subsub pa bilog. 6. Up. 7. Up. 8. Up. 9. Up. Buong Ten. ano, Up. Carpenters Ito na lang, papatay boy. sa Chaos. Ito lang. Pasok kayo namatay. May namatay ba? Gago ba ito lang yung MH, boy? Compress muna, compress. Hindi kayo MH. Huwag na papadami. Killing yung Delta doon. Hindi kayo MH. 3. 2, 1. Tara, harap. Ready 1. Up. 2. Up. Putang ina. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Palag. 7. Up. Pasok kayo namatay. Lubog na kayo pa L. Lubog na pa L, boy. Lubog na pa L. Aray ko. L. Pasok kayo namatay, boy. Pasok kayo namatay. Pasok L namatay. Pasok L. 10. 9. 8. Pasok L. 6. 5. 4. 3. 2. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Up. 9. Up. 10. Up. Abo na 11. Phoenix. Up. Harap pa Phoenix, boy. Isa pa. Walang papasok, boy. Labas nga yung nasa bilog, boy. Labas kayo. Tapak mid. Ay, tapak L. Tapak L. Dito tayo sa masikip, boy. Tapak L. Tapak muna L, boy. Tapak L. Labas mga nasa loob. Tapak L. L. Tapak L. Ang tayan, boy. Tapak L. L. 3, 2, 1. Pasok L. 9. 8. 7, 6, atras kayo, 5, atras, 4, 3, 2, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, wala, tapakin lang, boy. Dobot kayo, boy. Tornado ko yun. Ayop. Nagpupulit ng mga Phoenix. Tapakin. Tapak L. L, 3, 2, 1, pasok L. 9, 8, 7, atras, 6, kuweba, 5, 4, 3, 2, ready 1, up, 2, up, 3, up, para pa Phoenix, tornado nyo, 4, up, 5, up, 6, up, harap, 7, up, 8, up, 9, up, walang papasok. Tapak L. Namatay dun. Iatay naman. Lubog mo na lang sa ano, Phoenix. City Nahantay na si lang tayo Allen. ng Phoenix. Tabak mid, ng flashing mid. MP. Mid, 3, 2, 1, pasok mid. Hindi ka agad MH. 3, 2, 1, tara pa L. Tang inang warto. Walang box. Pa L. Okay na, pinag-drop yung issue. So, harapan nyo, boy. Harapan sa makapal. Harap sa makapal. Ready 1. Up. Cave to you. ako. Ano ko, boss din? Up. Ay, 3. napagan. Up. 4. Up. Thank you. 5. Up. 6. Up. Lubugin nyo. 7. Up. 8. Up. 9. Up. 10. Up. Lubog. 11. Up. 12. Up. 13. Up. 14. Up. Spot. Balik spot. Tapos kay, Balik spot. Sige lang, mamaya na. Spot. Lapang spot. Pasok kayo namatay. DDC ko dito kaya. Sige, mate. MH.
O, dito lang. Harapan nyo lang, boy. Sige. Harapan nyo lang. Pwede yan, putol yung kalahati yung live. Harapan nyo lang. Sige. Stop ko na lang yung sa akin. Okay, sige. Listen mo na lang. Harapan nyo lang. 3, 2, 1. Tara, lubog, boy. Lubog. Harap, ready 1. Up. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. Balik spot, boy. Balik spot. Tumata siya, boy. Balik spot. Pasok kayo. Pasok kayo namatay, boy. Balik spot. Parigit nga ako. Okay na nagiging statwa ako. Damage. 3, 2, 1. Harap. Harapan nyo, boy. Harap. Phoenix. Ready 1. Up. 2. Up. Kayo nga 3. sa pwesto namin. Up. 4. Up. 5. Up. Lubog. 6. Up. 7. Up. Balik spot, boy. Balik na spot, boy. Balik na spot. Iwanan yun, boy. Yan yung habulin kayo, boy. Balik spot. Balik spot kayo, boy. Balik spot. Doon kayo mag-pull back, boy, sa spot. Spot. Tang ina 19 kills, boy. Brawler pa, boy. Nasa likod to, pre, si Super Allen. Sige lang. 3, 2, 1. Tara, pamid. Makra, pamid. Nawala yung pin. Ito. Harap, ready 1. Walang MH. 2. Up. 3. Up. Pinik. 4. Up. Phoenix pa. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Up. 9. Up. Palag. 10. Up. Harap palikod. Sapa. Harap likod. Harap palikod. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Tapak mid na matay, boy. Takbo na pamid, boy. Tapak mid na matay. Tugtog yung mukha sa Min. damo. 3. 3. 2. 1. Pasok. 9. 8. 7. Iyak yan. 5. 4. 3. Gago na space. 2. Ready 1. Up. Primate. BA. 3. Nabigan ako. 2. 1. Tara pa L. Pangit ang Larap burat. Ready 1. Up. Oh, tangin Drop ako ka pa ng box ha. Drop ka pa ng box ha. Pael. Ashing dito, pre. Gina mo ha. Gago. Yung DPS, boy. DPS to kaliwa ko. Ready 1. Up. Mag-SP. Lubog. Tumigil 2. si Garp sa Up. gilid eh. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Up. 9. Up. 10. Up. Lubog na kayo bilog. Aray. Lubogin nyo. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Pasok L na matay, boy. Balik spot. Pasok L. Balik spot. Jet. Pasok L. Balik spot. Yan na. Bago, hindi mapindot yung alis ko, boy. Upang ina. Wala. Napitik. MP pa. Tang ina. Box na lang yung karakter ko, boy. Tapakil lang, boy. Tapakil. Yung mga namatay. One na, walang box. Hirap ng ganito, boy. Putang ina. Ang bagal pa tumakbo. Tapakil Tangin lang, na, boy. pre. Ano ba pag swordsman? Tapakil. L. Bigat na itlog ka. 3, 2, 1. Pasok L. Bigat po yung espada, bigat po yung itlog. 7. 6. Mungo ka, mungo. 4. 3. Tara pa, spot. 2. Spot. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Putang ina mo. 5. Up. Spot na, boy. Tas harap Phoenix. Spot. Harap Phoenix. Ready 1. Up. Phoenix. 2. Up. 3. Up. Tapakail na matay, boy. Tapakail. Tirahan nyo na sa labas. Ready 1. Up. Nawala na PK. Tapakail. L. Atin Kapal kami sa loob, 3, 2, 1. Tara, push. Pasok L. Ruwan up. 3, 2, 1. Pitik kayo, may sarapan yung Phoenix, boy. 3, 2, 1. Dito na lang, boy. Bilog. Ready 1.
up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, 11, up, 12, up, 13, up, 14, up. Tapak lang L-boy, tapak L. L. Boy pa ba kayo sa loob? Dito ka, dito siya. Dito. L. Sige, ito na. Nakasali na ako dito. L. 3, 2, 1, pasok L. Hindi ba lang sa'yo? Hindi nga. 8, 7, 6, 5, 4, lubog bilog, 3, lubog 2, harap, ready 1, up, 2, up, king ina, 3, up, ang hirap boy, 4, up, 5, up, 6, up, walang papasok boy. Tapak mid. Ang ilang warta, walang box. Ang ina mo, Dep, panlag ka. Tapak mid, 3, 2, 1, pasok mid. Boy, huwag kayong manguna boy, para ano, sabay-sabay tayo. Full box kayo boy. SU. Yes, sumuntang ka. 3, 2, 1, tara pa L. L. Nasi Sachi. Tora, ready 1, up. Ayan katipunero, ready 1, up. Ayan katipunero, 2, up, 3, up, 4, up, para 5, up, 6, up, para 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, 11, up, sa pa, MP, harap MP, ready 1, up, Ang ina mo, motor bading ko, kang 2, hayop ka. up, 3, up, 4, up, 5, up, labas na mid boy, ang hirap boy. Akbo guard! Tang ina mo. Naka, 23 kills ang puta. Ang ina mo, namatay Tapak pa mo. yun. Hayop na yan. Ah, Tangina mo dito kasi gago. Patay ba tayo dalawa? Tapak mid. Ang hirap boy. tang ina mga bading yan ng Phoenix, puro ew. Bading Tapak nga. mid. 3, 2, 1, pasok mid. Hindi nyo kasi pinapansin. Lubugin natin yung MP. Wala akong kasing dun eh. Lubog MP, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4. Putang na, patay na naman ako. Napakalambot. Ano mga Parang burat. Panatan nyo na yung mga infre. Okay, palag boy, spot kayo. Pasok mid nga namatay, pasok mid namatay. Pasok mid. Gago, ba't ka tumayo? Spot kayo boy, spot. Compress na sa spot. Compress. Down Carnero, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, pagod yung karakter ko boy. 9, up, 10, up, 11, up. Labas na boy. Labas na. Uy, lalabas yun eh. Labas na boy. Ang hirap boy. Tagalan tayo. Tapak mid. Sabay nga boy. Tapak mid. Dito ba kami sa... Dami pa namin. Mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Hindi pa lang matagal yung akin. Lala. 6, 5, 4, 3, 2, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, Hayop ka, namatay ka rin. 5, Bading up, ka. Utang 6, ina mo. up, 7, up, 8, up, Aray ko. 9, up, 10, up, 11, up, harap pa, MP, isa pa, harap pa, MP, harap MP, ready 1, up, tulungan niyo si Korak boy, 2, up, 3, up, walang papasok boy. Konti, Tito Gang. Tapak mid. Mid, tapak lang mid boy. Ang hirap boy. Patay si Tanga. Tapak mid. Sabay-sabay tayo boy, mid, tapak mid boy. Tapak Yung mid. nisyo nag-1. Mid. 3, 2, 1, pasok mid. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3,
Harap, 2. Harap, ready, 1. Up, 2. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Up, para ubusin niyo muna yung nasa bilog boy. 8, 7, pag-ibigin yan. 6, 5, 4, 3, harap pa MP. 2, ready, 1. Up, kaliwa, 2. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Up, 6. Up, 7. Up. Spot na boys. Balik spot boys. Spot. Spot. Eight. Up. 9. Bully mo yung Up. Godwin. Palag. Asan? Ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Balik spot. Harap sa para, ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Pasok mid na matay. Balik spot boy. Balik spot. Harapan nyo lang boy. Huwag nyo kasi subsubin boy. Aray ko. Tama. Mainig kayo sa commander, pre. Harap lang boy. Harap boy. Huwag nyo ilubog yung sarili nyo boy. Isang pa Phoenix boy. Wala nang papasok boy. Harap. Ready, 1. Up. Ang ina. 2. Up. 3. Up. Tana ko rap. Yung kills ko rap. Tana yung kills ko. Puta. Putal mo lang eh. King inang yan. Tapak mid boy. Gago, pumasok kayo sa mid boy. Labas mo na boy. Tapak mo na mid. Yun na, DC pa kaka-online lang nung kurap. Ayop na yan. Tapak mid. Tapak mid. Tapak mid. Mid. Pasok mid. Pasok. 8, 7, 6, 5, 4, Sila sa ano, ha? 3, Bit. Yan pa, 2, mga ready, arbiters. 1. Up. 2. Up. Arbiters. 3. Up. 4. Up. 5. Ina mo na-cancel. 6. Up. Bobo. 7. Up. 8. Up. 9. Up. Push mo bilog. 10. Up. 7. Up. Pasok mid naman tayo. Pasok mid. Labas nga. Labas kayo mid boy. Labas kayo mid. Busin nyo muna sa bilog boy. Okay, labas mid. Tapak mid. Tapak mid. Tapak mid. Tapak mid. Tapak mid. Na mga kiyos. Mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Kurap, likod. Kiyos. Distribute. Pasok kayo boy. 3, 2, 1. Ready, 1. Up. Patay tayo dyan, mga Emi. Up. 3. Up. 4. Up. Harap. 5. Up. Tapak mid. 6. Up. 7. Up. 8. Up. 9. Up. 10. Up. 11. Up. Harapan nyo lang boy. Ikot-ikutan nyo yung bilog boy. Ikot-ikutan nyo yung bilog. Ikot-ikutan nyo yung bilog. Ikot-ikutan nyo yung bilog. Bigay mo yan, oy! Bigay mo yan! Uy! Ikot-ikutan nyo yung bilog boy. Pasok mid boy. CS rebit lang. Pasok mid. Pasok mid. Harapan nyo yung bilog. Harap bilog. Ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. Damage din, thank you 4. sa'yo. Up. Dahil 5. siya yung ginawa niyan. Pasok mid. 6. Up. 7. Up. 8. Up. Palag boy. Pasok mid. Parating na. Pasok mid. Kaliwat kanan kayo. Ray. Pasok mid. Pasok mid pala. Harap. Ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Kaliwat kanan kayo boy. Tutukan nyo boy. Yung mga lumalapit boy. Pasok mid na matay. Kaliwang cut na. Carpenter. Ano, ang dami. Pasok mid na matay. Pasok mid. CS servit nyo lang kaparte nyo boy. Pasok mid. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Up. 9. Ina mo, Up. lagi nakaka-cancel. 10. Up. 11. Up. Walang papasok boy. Tapak mid. Wala mo nang papasok boy. Tira boy. Tapak mid. Naantok sila. Tapak nga L. Tapak L. Ano mo? L.
Dalalong ko Three. pre. Putang ina mo. 2-1, pasok L. Pasok L. Lugi swordsman boy. Hindi makagalaw. Pitik MH. Lugi tayo, Garp. Wala yung speed up. No? Apikat na itlog. ABA, 3, 2-1, tara pamid. Tingnan ka sabay boy. Tumitik na kayo, hindi nyo man ako inantay. Bahala kayo dyan, labas ako. Pamid. Kapal muna pedes boy, pedes lang, pedes. Wala na nga ang SU, hindi nyo pa ko inantay. Okay, pitik mo lang, boss. Thank you. Paripit. Pa tayo, Teng. Second MH. Asan 3, yung 2-1, iba? tara pabilog boy. Bro, mga Kapal RP. niyo boy, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, harap, 5, up, 6, up, 7, up, harap lang boy, wag lulubog boy, Yung harap rula. lang. Umiikot Pat yung soul. muna, Umiikot yung pat douche. lang boy, dito nga kayo boy, macro ko boy. Mangiiw yan. Patayin nyo. 3, 2, 1, tara harap bilog boy, harap bilog, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, Yun lang. Four. Ano na, up, Solo. 5, up, Archer yan. 6, up, 7, up, harap bilog boy, paliguran nyo Ganyan boy, yung soul. up, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, pasok mid na matay boy, balik kayo spot boy, balik spot, kakapasok lang ng kalaban boy, balik spot, Ayun spot, lang. pasok mid, Yung Wala Lucy nga yun sa gilid. pasok mid, tumingit kayo sa kaparty nyo, pasok mid, Pareso. pasok mid, spot lang muna boy, spot Pabel lang na. muna, marami pang pumapasok, para Babel, di tayo Babel. maubos, BL. papulbox nga, pitik MH, BL. 3, 2, 1, tara harap mid boy, harap mid, Andun sa Kapal lobby. boy, Wala harap, na. SB Ready, ka one. kababa. up, Aray ko. up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, harap, balik spot, Sige, balik. balik spot, 12 minutes, Teng. bilang, tapakel, wala nang papasok boy, labas na nga, tapakel. Ang inang 35 kills ang puta. Putang ina mo. Yung ano ko. Tapakel, Hirap kasi L. walang Ang kunat ng karakter ko, hindi makapatay ang puta. Bading! Tapakel, dito mapasok L. Okay, inang yan. Nakakainis boy. Puta, nakadalawang set na ako ng tira ko boy. Walang namamatay, gago. Hindi kayo, Mitch. Parang 3, 2, pinagkaitan. ito na boy, harapan nyo na. Okay, ina mo, XCS. Baby. Teng matagal mag-respo sa ano. Sa Uy, Sage. tangin na ni Corrupt, tinaraid na naman ako boy. BL Jet. Pedes lang boy, pedes lang muna boy, pedes lang muna. Thank you, boss. Pedes lang. Salamat. Hindi kayo, Mitch. MH. 3, 2, 1, tara baba. Babayin nyo boy, ito, Phoenix boy, diretso below, garap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, balik spot, Dito ko ng mga bulat. pasok medyo matay. Mga bulat nandito sa kanan, Teng. Mga burat to. Harap, burat, ready 1, up, 2, up, 3, up, harap lang boy, nakaiyo pa ako. 3, 2, 1, 3, 2, 1 lang, 3, 2, 1, 3, 2, 1 lang, dito lang. Mag-gaming. Atras konti boy, atras Nice konti. one, free. Yeah, atras lang. Saan sila lumapit boy, papawala lang ako ng iyo boy. Yan na sila. Yan na sa spot. Bumabalik. Ito lang boy, ayan nyo sila boy, ayan nyo sila. Harap lang kaliwat kanan boy. Ayan nyo sila. Dito tayo boy. Para sila magalian dun. 3 pa lang. 2 kalat, harap, ready 1. Up, harap, 2, up, 3, Ina, up, wala akong kasing. 4, up, 5, up. Tang ina, nakayo kasi ko. Palagan nyo boy. Palagan nyo, unahan nyo nga sa bilog boy. Sa bilog kayo mag-RG, pasok bilog na matay. Pasok mid pala. Pasok mid. Balik kayo sa bilog boy, balik kayo sa bilog.
Balik kayo sa bilog. O, spot na. Spot na. Baka masalisihan tayo, boy, ha. Pasok mid na Wala, matay, walang tao boy. dun. Sinay ko doon. Pasok mid na matay. Uy, da! Asalis yung Reaper sa nasa kaliwa. Pasok kayo mid. Diretso spot. Full box muna dito. Full box muna. Full box. Okay, dito lang, boy. Pabi BB ako. mga party, boy. Dito lang. Ayan natin sila lumapit, boy. Tito ako pa BL, tito ako. Yun, salamat. Teka ba? Tap lang. Wag. Putang ina, may nag-aaway dito. Kat, tara nga, dito. Harapan nyo lang, boy. Nandiyan na Phoenix MP, boy. Harapan nyo lang, boy. Hitable na sila. Harap, ready one. Malayo dyan. Up. Bawat na yun. 2, up, 3, up, harap lang. Huwag nyo subsubin, boy. 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, balik spot, 9, up, balik spot, pasok mid na matay. Harap likod, Bibil ako. harap likod. Balik spot, balik spot, balik spot. Papatok ng iyo yung bading. Sundutin mo, mamaya. Oh, sundutin mo. 1. Hunger ka na? Spot, balik spot, pasok mid na matay. Pasok Punero mid, dito sa ano, sundutin nyo, boy, sa slide. sundutin nyo. Sa mid. Ready one, up, Tara, nasa Oh. slide Likod nyo kasi Punero, ah. Pati Punero daw. Nasa likod ba? Harapan nyo, boy, ready one. Up, Sama niyo ako sa image. up, 3. Sa likod Sa ako. kaya, Pat. Dito, dito. Angat na. Pasok mid na matay, boy. Skating, boy, skating. Skating. Light speed power kick. Dito pala yun. Umikot. Pasok mid na matay. 3, piti kayo mate. 2, Dito ka. ready one. Tara, boy, lubog, harap, lubog, ready one. Up, 2, up, puta namatay pa ako. 3, up, 4, Sige, up, mag-iwi ka na. 5, Puta up. mo nag-link. Balik spot, boy, balik spot. Tas harap likod, pasok mid na matay. 7 minutes, boy, ha. May MP nga chuplets ha. Ayun, may katip, ano pa, burat. Boy, balik spot kayo, boy. Nandito na Phoenix, boy. Balik spot, boy. Balik spot. Kaya may burat. Balik spot. Ayun na yung card, boy. Harapan nyo Garp, yung dikit card. garp. Piti ka MH, party ko. Piti ka MH. Wala nang lulubog, boy. Bababa tayo. Pilikod niya, Up, pilikod niya, likod. pilikod Ready niya, one. pilikod. Up, 2, up, Gago. 3, up, harap Saan dyan mga likod. carpenters? 3, Lulusog, tapos 3, 2, 1. Tara, baba. Yan yung katipunero dyan, boy. Baba dito, boy, sa bukana. Baba dito sa bukana. Dito lang bukana lang, boy. Bunga nga lang, boy. Dito lang tayo, boy. Ito. Ribit nga, Ginda. Harap, ready one. Up, 2, up. Aray ko, namatay pa ako. 3, up. Harapan nyo lang, boy. Wala munang akit, boy. Harapan nyo lang, boy. Pares nga ako, boy. Gago, baka binababa na tayo ng pin ng MP, ha. Dito lang, boy. Full box, boy. Pa-BABA. Piti Sabi kayo, ng mga carpenters to. Pakainutin. Pasok mid na matay. Dito nga, abante konti rito, boy. Abante. Thank you. Abante rito, boy. Abante. Kasing pa rin Piti kayo, sila. mage. 3. 3 pa lang. Daan lang natin sila dun. 3 pa lang. 2, harap, ready 1. Up, Oh, maubos kayo dyan. 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, harap, 7, up, 8, up, 9, up, 7 pa to. Up. Ano to? 11, Hindi na up, cancel yun. 12, up, 13, up, 14, up, 15, up, namatay pa ako. Pasok mid namatay, boy. Balik spot na, boy. Pasok mid. Lumipat na sila ha, tek. Pasok mid namatay. Yung pa rin. Ano pa rin dyan, nag-aalihan pa rin, nag-aalihan. Kailangan pasok mid namatay. Balik spot, boy. Balik spot. Pabi, boy. Balik spot. Ayan na, harapan nyo na. Ready 1. Up, 2, up, Pabi, 3, up, harap, 4, up, 5, up, Pasok, 6. patay na. Pasok mid namatay. Pasok mid namatay. Lumulubog. Pasok mid namatay. Pasok mid namatay. Balik spot, boy. Spot. Spot na, boy. Pasok mid namatay. Pili na image. Baka bumaba na yung iba, boy. Baba. Klaseng sila, Chaos, tsaka yung ano, Piti ka image. Party ko image. Ubay mo na, Okay Teng. na. Bababa tayo, 5 ah. minutes na, 5 minutes. Bababa tayo, boy. 3, 2, 1. Tara, baba. Ayun, ano kayo? Baba.
Baba, Likod baba, gago. pakanan. May likuran. Ay, yun. Likod na Phoenix ha. Pakanan. Kanan. Umabol. Kanan. Ina mo, makakat ako sa agit. Kanan. Dito lang kanan, boy. Kanan lang. Kanan pa. Gago, may slow kayo dyan, boy. Pababa na, Talaga, isang pababa na. piraso, boy. Nandiyan na. Kanan, boy. Yung iba, aabutan na. Nakabutan kami, boy. Nakabot kayo, boy. Harapan nyo, boy. Ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. SP na, boy. Tapakar. SP na, tapakar. SP na, tapakar. Tapakar agad, boy. Tapakar. Hindi. Yan, clashing sila doon, pre. Clashing sila doon ng chaos. 3. Tapakar. 3, 2, 1. Pasok, Ar. Ang tayo sa loob. 8. Computers, oh. 7. 6. Uy, Carpenters, Ay. may mga pagkain, natakbo. 4. 3. Piti kayo, mage. 2. Tara, boy. Abante na, boy. Abante. Harap. Ready, 1. Up. 2. Up. Pagkain, nandiyan Harap. sila. 3. Up. Kaliwat kanan. 4. Up. 5. Up. 3, 2, 1. Tara, baba. Ay, may choy. Baba. Baba. Nasa siege, boy. Harap. Ready, 1. Up. 30%. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Balik na. Ubus na yan. Ubus na yan. Balik lower R. Oy, si Ken, Basta yan. putang ina katabi nyo. Ubus na yan. Bulag. Balik May lower carpenter. R. Silipin nyo yung siege, boy. Silipin nyo. Wala Piti chips, kayo, maganda mage. tayo chips. Dito, eh. Ba't Sige, yan mage. kayo? MH. Problema na. Kinig muna, boy. Huwag muna makulit yung iba, boy. Harap MP. Ready, 1. Up. MP. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Lubugin nyo na, boy. Reso lang namatay, boy. Reso 1, boy. Reso 1. Reso mga namatay, boy. Diyan lang kayo sa spot, boy. Harap pa MP. Phoenix. Ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Up. 9. Up. 10. Up. 11. Up. SP na, boy. SP. Tapak mid. SP. Tapak mid. Mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Pitik agad din, mid. Light speed power kick. 8. 7. 6. 5. 4. 3. Tara, baba. Patayin nyo lang yung mga natitira, boy. Baba. Katat mo na yung rolling for nyo. Harap. Ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Baba. 5. Up. Habang nag-skill bumaba. Oy, tayo mo siya, boy. Kaliwa. Hindi ako. Kaliwa ang sabi ko, boy. Kaliwa pa. Ang ina mo. Kaliwa pa. Dito lang, boy. Kaliwa. Dito lang sa akin, boy. Macro ko, boy. Macro. Pop na. Oh, patras. Dito lang, boy. Dito lang. Atras pa, dali. Dito na, boy. Mamaya na kayo mag-box, boy. Paiikutin natin yan, boy. Harap. Ready, 1. Walang ya. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. Yan lang kayo, boy. Resuan lang, boy. Harapan nyo yung Phoenix, boy. Clash nyo yung Phoenix, boy. SP na yung iba, boy. Clash nyo yung Phoenix, boy. Pasok mid na matay. Clash nyo yung Phoenix, boy. Huwag nyo babawasan yung Phoenix, boy. Okay, baba. Mga nabuhay, boy, palagan nyo lang dyan, boy. Dito, MP, ah. Okay. Wala. 36 seconds pa yan, boy. Tulong. Palagan nyo, boy. Baba. Baba na lang namin to, Ten. Ito, ay dun, push Dep nyo na lang yan, boy. Pababa na MP. Ready, 1. Up. Tornado muna kayo, 2. Konti lang yan, nakat yung Up. MP. 4. Malakas Up. na, Buwasan nyo pa, boy. Buwasan nyo pa yung kalaban, boy. Bawasan nyo pa, boy. Cancelin nyo lang, boy. Cancelin nyo lang, boy. Palagpalagan nyo pa dyan, boy. Palagpalagan nyo pa, boy. Winner. 2, 1. Sign out. Bye-bye. Boom. Bye-bye, guys. Thank you. Nice G. Nice, Black, putang ina. Nice, di ba? Nice.
Display sa locker daw. Kurap. Talaga Tito Boy. Baka pati Pio, bawal sa eme.